Usaha mesti dimulakan segera dengan melaksanakan jihad ekonomi. Lagi jika tak dapat membina kekuatan ekonomi umat, maka selama ini juga kita akan terus kita membina pada bangsa-bangsa lain. Karena Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam surah Al-Ankabut ayat ke-69, "Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin." Dan orang-orang yang berjihad untuk mencari keridhaan kami, benar-benar kami akan tunjukkan kepada jalan-jalan kami. Sesungguhnya Allah benar-benar berserta dengan orang-orang yang berbuat kebaikan. Salah satu cabaran yang dihadapi oleh umat Islam pada masa ini adalah untuk memacu pertumbuhan ekonomi. Untuk tujuan itu, pihak umat Islam seharusnya menunaikan kewajiban dan membantu dalam menguatkan ekonomi bersama umat Islam. Yang kaya dan jatuh yang miskin, yang kuat membantu yang lemah. Perkara ini bertepatan dengan tuntunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seperti mana yang disebutkan di dalam surah Al-Hasyr ayat ke-7. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Kaifa yakuna qulatan bainal aghniya'i minkum. Agar harta itu tidak sekadar beredar di antara orang-orang yang kaya sahaja di kalangan kamu. Sekiranya kita memiliki kuasa ekonomi yang beriman serta beriman, maka kita akan menjadi umat yang memiliki kekuatan. Namun sekiranya ekonomi kita lemah, maka tidak mustahil kita akan menjadi peminta sedekah kepada orang lain. Tidak jemaah yang dirahmati Allah, kita menambut ma'afidah setiap tahun dengan harapan untuk membangunkan umat Islam menjadi umat yang terbaik sebagaimana kejayaan Rasulullah SAW, membangunkan kaum Ansar dan Muhajirin di Madinah al-Munawwarah. Namun dalam masa yang sama, kita sebenarnya masih lagi berhadapan dengan cabaran dan krisis pertumbuhan budaya. Sebenarnya kita masih lebih jauh daripada Muhammad tadi. Amat jauh daripada dapat melaksanakan sepenuhnya, menjatuhi sepenuhnya 100% masyarakat Madinah yang dibina oleh Rasulullah SAW. Ini kerana krisis yang berlaku semakin bertambah dengan anak berdua yang sengaja ini memperbaiki perpaduan di kalangan masyarakat kita. Selain daripada itu, kegagalan memahami budaya antara kaum juga melebarkan kejuaraan persamaan di kalangan berbagai kaum di negara kita. Malahan, akhir-akhir ini sudah wujud peningkatan tentang nilai perpaduan yang sudah semakin susut di kalangan masyarakat kita, khususnya bangsa lain. Oleh kerana itu, kita seharusnya berhati-hati dan tidak mudah tertipu dengan cahaya-cahaya yang cuba memecah belahkan perpaduan di kalangan kita. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman dalam surah Al-Anfal ayat ke-30, "Wa yansuruna wa yansurullah, wallahu khairul nazirin." Dan mereka yang musuh-musuh Allah sentiasa memikirkan budaya dan Allah menggagalkan budaya itu. Dan Allah adalah sebaik-baik pembalas budaya mereka. Justru sambutan Muhammadiyah pada tahun ini merupakan medan terbaik untuk kita memulakan transformasi yang dibagukan semua umat agar hidup rukun dan damai, sekalipun ternyata latar belakang politik dan kehidupan. Perbezaan ini tidak seharusnya menjejakkan hubungan silaturahim, bahkan dia sepatutnya dijadikan sebagai titik pertemuan untuk melahirkan sikap keprihatinan dan hormat menghormati sesama kita. Firman Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam surah As-Sabat ayat 15, "A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Laqad kana yastabqi fi maskanihim ayah. Jannatan 'an yamin wa shimal. Kulu min rizqi rabbikum washkuru lahu. Baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur." Sesungguhnya bagi kaum sahabat ada tanda kekuasaan Allah di tempat kediaman mereka itu, yaitu dua kebun di sebelah kanan dan di sebelah kiri. Kepada mereka dikatakan, makanlah olehmu dari rezeki yang telah dianugerahkan Tuhanmu, dan bersyukurlah kamu kepadanya. Negerimu adalah negeri yang terbaik, dan
maka transformasi biasa juga amat penting dalam pemerintahan negara. Agar mendapat keberkatan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala dan mendapat status Balatul Thayyibah, segala yang baik. Sistem pemerintahan mestilah dilaksanakan dengan adil dan lurus, supaya setiap lapisan rakyat akan mendapat manfaatnya. Amalan-amalan puas penyelenggaraan kuasa sudah amanah dan sebagainya yang berlaku di kalangan pentakdir berbagai tingkat mesti diatasi dengan bersungguh-sungguh oleh pihak kuasa. Sesungguhnya sebuah pemerintahan yang adil dan lurus akan memberikan kesan yang besar dalam menghormati umat negara ini. Sejarah umat Islam telah membuktikan bahwa apabila sebuah pemerintahan dilaksanakan dengan sebaik-baiknya, dengan penuh amanah, dengan penuh ketakwaan kepada Allah, maka masyarakatnya dapat dibangunkan dan dikembangkan dengan baik. Sebaliknya, apabila pemerintahan itu tidak dilaksanakan dengan baik, maka seluruh negara yang akan mengalami kehancuran. Rasulullah SAW telah bersabda dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah radhiyallahu anhu yang mengatakan, apabila sedang amanah, maka tunggulah saat kehancurannya. Idza wudi'atil amanatu fatusbir Islam. Bagikan ditanya bagaimana keadilan amanah itu, bagikan jawab, apabila diserahkan sesuatu urusan kepada orang yang bukan ahlinya, maka tunggulah saat kehancurannya. Hadis riwayat Abu Dawud dan Tirmidzi. Tidak jemaah yang dirahmati Allah, terkenal kehadiran tahun hijrah ini. Marilah kita melihat semula di dalam diri kita. Apakah kita sudah melakukan perubahan dari kesalahan yang kita lalu? Apakah kita telah melaksanakan penambah-baikan pada diri keluarga dan masyarakat kita? Justru marilah kita meningkatkan usaha untuk memperbaiki taraf kualiti diri kita sendiri. Terus menyadari anak-anak dan istri kita, dan terus menyadari para sahabat, dan begitulah seluruhnya kita mulakan dengan sesuatu yang mampu untuk kita ubah, yaitu diri kita sendiri. Akhirnya menurutnya kata ini, masuklah di dalam amal orang-orang yang berjaya. Sekiranya kita menjadi orang yang berjaya, maka kita bisa masuk di dalam alam orang-orang yang berjaya. Alhamdulillah, umat Islam, sejarah umat Islam penuh kaya dengan contoh-contoh dan tauladan daripada orang-orang yang berjaya di dunia dan di akhirat. Sama ada Rasulullah SAW sendiri, para sahabat, para ulama, para tabi'in, bahkan pada zaman sekarang, alhamdulillah, umat Islam tidak sering dengan contoh-contoh Islam teladan yang merupakan orang yang berjaya di dunia dan insyaAllah di akhirat. Jangan kita yang membaca kisah-kisah orang yang berjaya, dan kita dapat meniru dan kita mengambil contoh dengan kisah mereka. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له وما لهم من دونه من وال. Sesungguhnya Allah tidak akan mengubah apa yang ada pada diri sesuatu kaum, sehingga mereka sendiri mengubah apa yang ada pada diri mereka sendiri. Dan apabila Allah mengehendaki untuk meninggalkan sesuatu kaum balas mereka, maka ketika ada setiap orang yang dapat menolak atau menahan apa yang diciptakan dari itu, dan tidak ada setiap orang yang dapat menolong yang mengikuti mereka daripada selainnya. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dzikril hakim.